Hello, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ October ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpuiˇ nyi, ngaˬ hui gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ, co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 32 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ bon maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la leh tawˇ yaw ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ nawˬ hui a shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ k'o, yawˇ tawˇ teˇ nyiˇ hkawˇ yaw laˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te saˍ laꞈ chi lehˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tuˬ leh shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la leh tawˇ teˇ nyiˇ hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ ca mui ve hkehˉ chaw, chaw mawˇ paˍ chi kaꞈ taˆ la leh k'aw jaw hk'oˆ lo huˉ shiˍ leh yawˇ k'oˆ ve, Awˬ pa teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ lehˬ, ngaˇ ca ve haw lawꞈ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ ciˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ taw gaˬ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ pa taw yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ chi hpfuhˆ baiˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lehˬ, yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ le, tcuhˉ k'ehꞈ bawˇ shiˍ, tcuhˉ k'ehꞈ chi gaˇ yaw, gaˇ yaw hk'aw mvuhˇ haw keu ve tcuhˉ k'ehꞈ hpu lonˉ htaꞈ yawˇ ka pfuhˇ a ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ yawˇ geh teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu a tawˆ la te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu a tawˆ la te chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ htaꞈ g'a htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ nyi ve, ca dawˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ leh meuˇ dawˇ nyi ve, Aˬ, ngaˬ yaˇ paˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve law. Ngaˬ yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a law tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ chi ve teˇ maˬ yuˬ leh, oˇ yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ, yawˇ yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ htaꞈ baˬ peu piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ lehˬ, tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ tcuhˉ pa taw iˉ kaˆ hk'aw maˇ tuˬ loꞈ-e-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi hpaˇ ve yaˇ paˍ lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e a tawˆ la te leh mehˆ la yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ dawˇ ve, tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ chi yawˇ htaꞈ baˬ peu laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ peu laˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ peu piˇ ve g'a mawˬ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ chi dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ htaꞈ a pa haꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ htaꞈ a pa haꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve teˇ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ, chi hk'e ceh k'oˆ sheˍ leh, k'aw jaw hk'oˆ lo yaꞈ leh oˇ taꞈ iˉ k'awꞈ mui a sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te yaꞈ sheˍ htaˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. K'awꞈ tawˆ la leh yawˇ bon maˍ k'ai, bon maˍ tuˬ te ve yawˇ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve awˬ pa lehˬ, chi teˇ hkui tawˇ yaw taˍ ve chi hpaˇ yoˬ. Oˇ, iˉ kaˆ hk'aw suh haˉ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui a viˉ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hpaˇ yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ, mvuhˇ haw keu a ve tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ yuˬ leh baˬ peu laˇ leh, a shaꞈ g'a ponˬ aˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, chi teˇ hkui bon maˍ chehˇ ve ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi chaw yaˇ chi maˇ kaꞈ le, nyi ma hk'aw tsuhˇ meuˇ te leh mehˆ g'uiˬ g'a shuˉ te leh, haˉ anˇ ve, ka keh ve hpehꞈ peuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh a yeˇ uiˍ ve law le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ suh k'ai taˍ ve awˬ pa, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve yawˇ yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ suh k'o, yawˇ ve co ha moˬ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Teˇ pawˆ k'o yawˇ yaˇ paˍ hk'a k'awehˇ ve, teˇ pawˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw g'awˬ daꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'ai le. Yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve hpawˇ lo, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ shehˆ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o maˇ g'a. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh iˉ kaˆ hk'aw hui sha hpawˇ lonˉ hk'aw lo ve awˬ yaˇ paˍ maˇ ponˬ piˇ, htaꞈ pa taw maˇ ponˬ piˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, awˬ yaˇ paˍ ve a shaꞈ awˬ tan, awˬ yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa chi te ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chi ve htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ, haˉ hkanˍ suh, nawˬ maˇ hkanˍ suh maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ taw nawˬ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Maˇ, G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Htaꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o soteria, soteria tehꞈ k'oˆ ve ce. Soteria k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Kawˆ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, a shaꞈ luˬ kuiˬ, shoˉ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ-e yoˬ. Maˇ g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon ponˬ piˇ-a ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ laˇ-oˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, k'ai maˇ gaˬ-oˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma k'awꞈ pa leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ k'awꞈ shawˍ laˇ leh caˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la ve, g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve hk'awꞈ nawˉ k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ-oˬ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Te maˇ g'a-oˬ, yawˇ hui te k'ai maˇ g'a-oˬ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, goˇ lehˬ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ tawˆ-e leh coˇ paˇ lo ponˬ piˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ ve, chi hk'e te ponˬ piˇ tuˬ a shu te le. G'uiˬsha te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te ve, Moˉseˍ te ve maˇ heˆ, yawˇ hui haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ Canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Yawˇ chaw yaˇ coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te ve ceh, te-a ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve. Yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw, tuꞈ kuiˬ kaˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ ha kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htoꞈ ma pa taw le. Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Venˇbaˆ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ hpehꞈ peuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6:23 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te leh g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ te k'o lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve le k'o k'o, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ maˇ g'a suh. Suh ve k'oˆ ve chi awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a suh tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ co ha kaꞈ g'a k'awꞈ suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ pawˆ paw la ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ pawˆ suh ve co ha kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suh tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la piˇ tuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, Awˬ ha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve co ha hpawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ paw htaˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ g'a suh leh co ha maˇ g'a suh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ceh suh tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh maˇ g'a-oˬ. Suh ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw naˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh htaꞈ cuˇ leh gu na-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh htaꞈ cuˇ leh maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw ce, yawˇ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:8 leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ leh, yeˬ kaꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve htaꞈ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ heuˆ k'o, ngaˬ hui maˇ yuˬ k'o, maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, g'uiˬ law sha law dawˇ hk'aˇ nyi maˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˉ nyi g'uiˬ law sha law leh caˬ mawꞈ g'uiˬ law sha law. Mehˉ nyi awˬ ma peuˬ lehˬ, oˇ ve awˬ yehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ma peuˬ awˬ to mawꞈ k'aw geuꞈ leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ chiˇ hpaw-e ve yoˬ. Caˬ mawꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh awˬ yehˉ htaꞈ geuꞈ hpaw-e ve maˇ cawˬ. Awˬ ma peuˬ hpaw-e te laˇ k'o, awˬ yehˉ lehˬ awˬ ma peuˬ htaꞈ g'a k'uˉ tcuhˉ ve yoˬ. K'uˉ tcuhˉ-a ve chi leˆ tawˆ-e k'o, hpaˆ tawˆ-e k'o lehˬ, ce suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˉ nyi teˇ ceuˬ awˬ ma peuˬ mawꞈ k'aw geuꞈ-a ve pa taw, awˬ ma peuˬ maˇ suh ceh ceh, yawˇ htaꞈ awˬ ma peuˬ lehˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ yuˬ k'ai piˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve g'uiˬ law sha law nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, g'uiˬ law sha law chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'aˇ peu-a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh sheh-a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh-a ve. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh G'uiˬsha htaꞈ sheh k'o, ngaˬ hui laꞈ sheh hpehˇ shawehˆ la tuˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ-e puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ maˇ hpehˇ shawehˆ puiˉ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beh k'oˆ taˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pfuhˇ taˍ laˇ tuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ g'awˇ ngaˬ taˇ htawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ-a k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Caˬ mawꞈ ve g'uiˬ law sha law maˇ hpehꞈ. Mehˉ nyi g'uiˬ law sha law hk'e le G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a peu ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ awˬ to tanˇ piˇ peuˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn oˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpu ve, naˆ ve, shi ve, nyi ve, maˇ caˇ daꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a piˇ leh hk'a hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, te yuˬ maˇ g'a, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, 8 teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. G'a kuiˬ leh g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui maˇ yuˬ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ yuˬ k'o lehˬ ngaˬ hui maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ leh awˬ yaˇ paˍ htaꞈ baˬ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ ve awˬ chawˇ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh leh, ngaˬ hui awˬ tan yawˇ suh ve, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ teꞈ la ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh leh piˇ laˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ leh venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'e, chi ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leuˉ leh yeˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Shaˉ naˇ kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, tcuhˉ k'ai miˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a te ve, yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ pa awˬ e, awˬ hkui awˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˆ teˇ g'aˇ le le loˍ ve, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehˇ laꞈ sheh cheˇ leh htawˇ laˇ sheˍ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ k'o nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˆ. Haꞈ hpawˇ ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˆ htaꞈ tuˬ ve bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Taˇ ve yaˇ peuˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˍ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve, bon lehˬ ha pa haꞈ shaˍ laˇ, haꞈ shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, mvuhˇ hawˬ g'uiˬ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ uiˍ hk'awꞈ baˬ tcuh sheˍ.